Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Тынь содасынк эрзянь келенть. Течи варчасынек. Тыненк максовить кемень кевкстемат. Эрьванть питнезэ вете лопат, вете баллт. Кемень секундас тыненк эряви максомс виде каршо вал, ёвтамс меленк. Ушодтано? Васенце кевкстемась. Вейке валось нилетнестэ существительной, конась? Кавто, чувто, совадо, марто. Шказо тусь. Виде каршо валось чувто. Кавто числительной, совадо глагол кармавтомань наклонениясо марто валмельгакс. Кие макссь виде каршо вал, се саи вете лопат, вете баллт. Омбоце кевкстемась. Вейке глаголось нилетнестэ сёрмадови чевте тешкс марто, конась мольсь, кузсь, валгсь, лиссь. Шказо тусь. Виде каршо валось мольсь. Изниця ули? Сайть таго вете лопат, вете баллт. Кавто кевкстематнень кис кемень баллт. Поладсынек. Ней колмоце топавтомась. Те кодамо эмежесь? Чурька, кшумань, куяр, пурька. Учан кемень секундат, шказо тусь. Те нама пурька. Чурькась лук, кшуманесь редька, куярось огурец. Изницятненень макстано таго вете лопат, вете баллт. Ней сындест уш кеветее. Нилеце топавтомась. Кода мерить сазоронтень, кона тонь эйстэ седе сыре, покш иень коряс? Патя, урьва, ялакс, пенерьва. Шказо тусь. Те нама патя. Урьвась сноха, ялаксось, младший брат, по отношению к сестре, пенерьвась, младшая сноха. Стака, аволь? Изницятненень таго макстано вете баллт, ней сындест 20. Ветеце топавтомась. Кода эрзятне мерить Волга леентень. Ра, Алатырь, Сура, Рав. Шказо тусь. Волганть свал эрзятне лемдить Рав леекс. Поздоровт изницятненень, конат пурнасть комсьветее лопат. Котоце топавтомась. Те кодамо чувтось? Тумо, лепе, укштор, килей, арседе кемень секундат. Нама, те килей, аволь тумо, дуб, лепе, ольха, укштор, клён. Ней изницятне таштасть 30 лопат. Сисемеце кевкстемась. Кода тынь ютавтсынк рузонь кельс, молиндерявлинь валонть? Если бы ты пришел, если бы я пришел, если бы ты пошел, если бы я пошел, шказо тусь. Молиндерявлинь те глагол условно сослагательной наклонениясо. Сюкпря изницятненень, тынь парсте содасынк эрзянь келенть. Тынк паргосо ней 35 баллт. Кавксоце топавтомась. Поладынк валрисьменть. Тундонь чись, теле, канды, максы, анды, саи. 10 секундат тусть. Виде каршо валось анды. Оштё вете лопат, ней ниленьгемень. Вейксэце топавтомась. Муинк валмеревксэнть омбоце пельксэнзэ. А тейсак кедьсэ, а муеви вирьсэ, а тееви кельсэ, а саеви мельсэ, а кундави пенчсэ. Нама, валмеревксэсь истямо: а тейсак кедьсэ, а тееви кельсэ. Сюкпря изницятненень, ней тынк ниленьгемень вете лопанк, ниленьгемень вете баллонк. Кеменце кевкстемась. Кона валось невти иенть шканзо: лов, пиземе, тундо, сув. Иень шкась тундо. Поздоровт изницятненень! Тынь пурныде ведьгемень лопат. Тынь пек домкасто содасынк эрзянь келенть. Кие пурнась 34 лопат, тынь содасынк эрзянь келенть парсте. Сеть, кинь 20 ламо баллонзо. Самай шка седе тов тонавтнемс тиринь келенть. Кие пурнась вете кемень баллт, те истя жо паро, тынк весе икеле. Сюкпря весенень. Пачтинк те тестэнть эсенк ялгатненень, малавикстнэнень. Кить бажить содамс тиринь келенть, сонзэ сюпавчинзэ ды мазычинзэ. Вастомазонок.